Nakakulong na ngunyan sa Ipatura kan Legazpi City Police Station ang lalaki na nagbalong habo noon ang kwarta na idideposito kuta kan mga kabuhan kan sarong establishmento de negosyo sa Legazpi City mag-aalas 3 din hapon kaining Lunes, Setyembre 23. Susog sa investigasyon kan otoridad, mantang naglalakaw sa barangay Tinago, pasiring sa sarong bangko ang duwang empleyado kan nasabing establishmento, bitbit ang sarong paper bag na may laog ni 483,000 pesos, asin sarong mamahalo na cellphone binalo kan sospek ining agawon. Maswerte sa naman na naalarma kan duwang empleyado ang publiko, kaya pigtarabangan kan mga residente na bukudo ng sospek hasta sa mga corner sa sarong eskinita harani sa merkado publiko kan syudad. Natin yung Rizal Street, no, usual nandiyan yung bank, mga bangko natin nandiyan. So diyan siya mag-deposit sana yung dalawa. So apparently yung suspect parang nasubaybayan sila ngayon na magdi-deposit ng pera. And yun nga, ginawa ng suspect, grinabya yung lalagyan ng pera. So nagkaroon ng habulan papunta dito sa loob ng barangay Tinago kasi meron diyan na alley papasok. So ang labas niyan, may labasan yan dito sa may parting 7-Eleven naman. So mabuti nakatawag siya ng pansin sa mga construction doon para tulungan siya. Daina na bawi sa sospek ang bilog na kwartang inagaw kaini, makalihis subuot na itapo kan sospek sa maawot na porsyon kan barangay ang nasa labisang 200,000 pisong cash. Sa report ng dalawa, merong umabot sa 483,000 at saka merong isang iPhone worth 36,000 pesos. Na-recover naman ng ating mga kapulisan yung at least na kuha pa rin, na-recover pa rin na umabot sa 379,542 and 75 pesos. Tapos yung iPhone. So the rest ng pera ng out of 483, hindi na yun, wala. Siguro dahil naitapon niya doon sa may sa grassy portion sa may parte ng bahagi ng Ayala. Naatubang ngunyan sa kasong robbery ang suspect. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagtap.